Mi salminii on fow, mi lanndike si hiɗon e jam. Hannde ko jeudi 11 avril 2024 Conakry ɗo. Mi feƴƴinan en ɗo information ko fewndi ka laamu CNRD fii o courant. E problème courant on hino sonji Guinéenɓe ɓen Conakry ɗo. Hino tampini Guinéenɓe ɓen e nder leydi Lagine ndi. Hari Guinéen wowtii fii courant. Ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo, courant hari si mankay ko ñalormaaje ɗen. Kono jemmaaje ɗen fow haray courant no woodi. Kono depuis CNRD laami, surtout nde hitaande 2023, 2024 ɗo, Guinéenɓe ɓen no tampi fii anngal courant. E hankin e jeudi 10 avril 2024, wonno juldeere, julde suumayee nden Conakry ɗo. E Général Mamadi Doumbouya, président CNRD, kanko o juuluno, kanko e membre de CNRD goo e gouvernement goo, ka Palais Mohamed V. Imam Saliou Camara, Imam Faisal on déplacé no yehi ka palais ton, julni ɓe ton. E Général Mamadi Doumbouya araali ka mosquée Faisal. E lamɓe buy, si a ndaari ka sous-région ɗo, ka juulirde ɓe yehi. Ɓe tawoyi julɓe ɓen ton, ɓe tawoyi imaamuɓe ɓen ton, ɓe juuli ton, ɓe hooti. Wano Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara. Alassane Ouattara ko lanɗo timmuɗo. Ko président de la République wonɗo démocratiquement élu. Kono o déplaçaano imaamu ɓen, o addi ka makko, o wi'i ɓe julnu mo ɗon, ka bureau makko. Ko kanko déplacé, yehi ka juulirde, juuli ton, arti. Hay o laamiiɗo Sénégal ɗo ɗe balɗe, Bassirou Diomaye Faye, naa ka palais ton o juuli. O déplacé no ka palais, o yehi ka mosquée, ka grande mosquée, o juuli ton, o arti. Lamɓe ɓen fow ko non gerdi. Ko Guinée Conakry ɗo tun, e Général Mamadi Doumbouya, président CNRD e gouvernement mun on, déplacé imaamu ɓen, itti ɓe ka juulirde, addi ɓe ka palais, wi'i yo ɓe julnu ɓe ka palais ton. E Premier ministre on, Monsieur Bah Oury, e ministre de la Justice on et des Droits de l'Homme, e ministre Affaires étrangères on. Ɓen ɗon kañum yawno ka mosquée Faisal, ɓe juuli ton, ɓe représenti gouvernement on e président CNRD on. Ɓaa gaynaama juuleede, Premier ministre on, Monsieur Bah Oury, ƴettuno yewtere e innde Général Mamadi Doumbouya, président CNRD. Kanko Bah Oury o inni, haray ɓe weltike juldeere nden no woni e feƴƴirde non. Ɓe weltike ko tawi kon e suumayee on feƴƴi e jam. Haray e innde Mamadi Doumbouya, ɓe ari ɗon, ɓe juuli, ɓe ƴetti yewtere. Ɓaa o gaynii ɗun ɗon, o yewtuno fii kuuranji ɗin. Kanko Premier ministre on Bah Oury o inni, wo himo reconnaître hikka Guinéenɓe ɓen hoori e hoore satteende, sabu anngal courant, sabu sonja fii courant. O inni wo kono, hiɓe trouver des solutions, hiɓe ɗaɓɓude feere ko honno ɓe gerdata. O inni wo e nder mun, ka ministère de l'énergie et de l'hydraulique. Hiɓe gollude golle njane ton fii no ɓe trouvira solution fii courant on. O inni balɗe arooje ɗo, balɗe arooje ɗo, ministre on yaltay ƴetta yewtere sifano jamaa on ko honno ɓe eɓɓiri fii courant on. E Bah Oury toujours no ƴettude yewtere sifo fii courant. Ko ɓurnoo moƴƴude, kanko Bah Oury Premier ministre on, o fanka fii o courant. O fanka ƴettugol yewtere annonça piiji. Prometa yimɓe ɓen piiji. Parce que ko woni prometude yimɓe ɓen kon, ko contraire ɗun wona yi'eede. Kala ko o wowli, ko contraire ɗun ɗon yi'ata. E le 12 mars 2024, o wanno yewtere RFI. O inni hiɓe trouver solution fii courant on, on tuma kadi. O wi no tawa e solution ji ɗin, ɓe eɓɓi addugol bateau. Bateau on iway Turquie, ara ka caangol ɗo, ngal daroo ɗo, no wallitoo fii courant on. Ɓaawo gayni yewtude ɗun, Yontere hikkunde ɗon nden, Ousmane Gawal, porte-parole gouvernement on, ƴetti yewtere, o wi'i naa goonga. O wi'i ɗum haldaaka ton, ɗum yewtaaka ton, kanko nanaa ɗum no haalee ton. O wi'i wonɓe e wowlude ɗum ɓen ko propagande tun woni e waɗde. Ɗum ko semaine feƴƴuɗe ɗo, Ousmane Gawal, porte-parole gouvernement CNRD on wowli ɗum. Hankin kadi e jeudi 10 avril, Bah Oury yalti kadi wi'i hiɓe trouver solution hino yewteede. Balɗe arooje ɗo, ministre on ƴetta e yewtere fii mum. Hara solution heɓike. Ɓe anndaa hakkunde Ousmane Gawal e Bah Oury, ko hombo e maɓɓe woni wowlude, woni exprimude la vraie version ko fewndii kon ka laamu ton. Anndaa. Si tawi ko Ousmane Gawal woni wowlude no woniri non, e si ko Bah Oury woni wowlude no woniri non, ɓaa haalaaji maɓɓe ɗin no luutondiri. Hiɗi luutondiri. Oya no inni ko dow ga, oya no inni ko ley ga. E EDG waɗi communiqué, balɗe no feƴƴi ɗo. Communiqué on no wooda. EDG inni ka goonga goonga, fayda courant heɓike ɗo ko tabiti woo à partir de mois de juillet. Hara ndiyan arti, ndiyan ɗan ndungu ngun naati, canɗi ɗin heewi. EDG ko ɗum ɗon sifi ka communiqué maɓɓe. Communiqué on no wooda. Ousmane Gawal watti ɗon. Inni, kañum kadi watti e sifa ko EDG wewti kon. Si tawi non Premier ministre on Bah Oury arti kadi wi'i fayin ko wowluno RFI ko le 12 mars. Hannde ko le 11, hankin ko le 10, heɓi lewru. Haa jooni mo jogitii ɗon kanko. Ko o wowli woo, so o wi'i ƴawre Ousmane Gawal wi'ay non non ko ley ga woniri. So o wi'i no dow ga, oya wi'ay ko ley ga. Anndaa hakkunde Ousmane Gawal, porte-parole gouvernement on, e Premier ministre Monsieur Bah Oury, ko hombo e maɓɓe jogii haqiiqa on? Ko hombo e maɓɓe woni ka goonga o woniri ɗon? Ko hombo e maɓɓe wowlani yimɓe ɓen ko fewndii kon tigiri? Ɓaa naa gootun kamɓe ɗiɗo ɓe yewti. Mo kala wowlii goɗɗun ngol. Menen meɗen humpa anndude ko hombo e maɓɓe ko wowli kon, ko ɗun ɗoo woni nder ton, ko ɗun ɗoo woni soobee ton. Si tawii Premier ministre, chef de gouvernement, wowlay goɗɗun, bimbi nden ɲande, porte-parole gouvernement makko on mo o wi'i on ko o chef, yalta wowla goɗɗun. Haray no mettani fii yimɓe ɓen anndugol ko honto e mun jogetee. Yo yimɓe ɓen jogo ko Bah Oury wowli kon kaa, yo yimɓe ɓen jogo ko Ousmane Gawal wowli kon. Ko honɗun e mun wona duwaa jogeede? Haray ko on information mi faalano on feƴƴinande. Merci beaucoup.